Te dabu. Te ikkunu mane hon boibo porot te ekka hoi paribe ni? Mui ikkunu ei boibo se paror. Ibe olode ei behavioral problems of school children, especially school-o gurotte. Bishesh gurinei ibe teacher-une iye hobor pana dorkar, ebong ki iben judi ei bisoy, ei boibo judi poron, teacher-unor onek ham de. Hitte bile iyot student-o loi aro teacher-bo tara dijono moddhe relation-an henek gurinei ona dorkar, se bepare mane iyot ei boibot, ebong ki gurobore ta behavior-an mane iye study guri guri tare henek gurinei mane ta ugure ham gora jai, se bepare iyot chorcha gocche de ade. Oh, de. Karon ikko teacher-e jabottri school-o gurobor iye behavior-an te sini no pare, ta weakness-an, ta strengths hi age, siyen judi jabottri sini no pare, tabottri ikko teacher-e successful oi no pare tare gome gom banebar, ba tare se student-ore jabottri sini no pare, tare ei poriborton ani no pare de ai ikko teacher-e ta satrobore. Ei se bepare iyot onek dol boibo puri purai silunge, onek dol age. Iyot ekkan hoda aro mui tomare sunem. Iye D B Rao-e ei hodan lekki. Iyot hotte, "The behavior of a person decide the life of a person." Manjor olode life-an olode decide gorede honna, manjor ek behavior-ane decide gorede life-anore. Life-ot tui gom obe, bojong obe, tor judi behavior-ane amare ijebe pottan ai ek diyedi. Pottan tui ei gom pode, bojong pode, sene honna decide guri de behavior-ane. Ei manuccho bile gom pode jebo, ei manuccho bile bojong pode jebo. Pot, gom pot, bojong pot, hubonot, hubonot ami behavior-an do ami decide guri de. Mui judi kuno bojong ham gorong ba bojong iye mo behavior-an judi bojong ole, tahole mo life-anot do bojongane ebode, goman ebar ajani. Ei hodan doi mane iyen, ei sinik gurine dhoronor bujebar satte ai de. Ode, ode. The behavior of a person decide the life of a person. Senotte ama behavior-an amare, ama life-anore decide guri dede. Ba iyen sei rasta, galat rasta gurine. Se iyen sangadik dol hoda hoye. D B Rao te ei hodan lekke de ai de. Ode.